Season ပညာရေးရာကော်မတီဥက္ကဋ္ဌပေါမောက္ခဒေါက်တာဦးအေးမောင်ဟန်မှအဖွင့်အမှာစကားပြောကြားပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။အဖွင့်အမှာစကားပြောကြားပေးပါရန်အတွက်ပညာရေးရာကော်မတီဥက္ကဋ္ဌပေါမောက္ခဒေါက်တာဦးအေးမောင်ဟန်ကိုလေးစားစွာဖြင့်ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Good morning. Welcome to the 67th Myanmar Medical Conference. Welcome to this very first virtual medical conference of the Myanmar Medical Association. As we all know, we have gone through a very difficult time last year due to COVID pandemic. The world has encountered an unforeseen challenges which has affected all aspects of our lives. The overwhelming brunt is on the medical professionals who are the frontline defenders against this battle, the battle against this deadly virus. However, we cannot stop learning because in order to deal with this virus and to control and be able to overcome the effects both on the health, the economy, and the social aspects of our life, we need to learn. And that is why the MMA has stepped up its learning opportunities even through this COVID pandemic. The MMA has conducted dozens of webinars that are related to all the important aspects of this COVID. And in this scientific program, we have also planned to deal with this aspect and to make sure that we can all benefit by attending a virtual conference. In this 3-day event, even though it is virtual, we are able to arrange more symposia than the previous academic events. We have a total of 44 symposia, which will deal both with COVID aspects as well as other important major health conditions that our professionals are facing in everyday life. The theme of this conference is appropriately taken as transforming healthcare strategies to address the needs of COVID pandemic, which means we're going to talk so many things about our doctors are facing in this era. To highlight a few, we're going to talk about some of the perspectives, challenges, and implications on treating patients, including women and children, patients who have acquired COVID and have other comorbid conditions like chronic renal disease, liver problems, hematological disorders. And also, the surgeons will talk about how to deal the new approaches in dealing with surgical conditions. Others will also talk about preventive aspects and how important community management in this control of COVID pandemic. In addition to these topics, MMA has also arranged a full day pre-conference symposia on the 21st, which have dealt with clinical as well as public health aspects of this disease, and it has been successful. We're not only talking about COVID in this conference. We have symposia to update the other aspects of very important issues that we deal with, such as hypertension and cardiovascular disorders, diabetes and other endocrinological conditions, gastroenterology, hepatitis, and also the infections that we face every day, like HIV and TB.
Apart from this symposia, our program includes plenary sessions every day for everyone to appeal everyone on the general aspects and as aspects which will be interesting. The first day you will be listening on COVID vaccination, which we all understand that everyone would like to know and learn more about it. The speakers will deal with the breakthrough technology of the vaccines, the current state of the vaccine, as well as how Myanmar is preparing to roll out this huge vaccination program. On the second day, we'll have Myanmar eye health strategies, how to strengthen, prevent, and treat blindness, which is another important aspect of our lives. And on the final day, the plenary will also discuss about doctor's journey, the reasons for motivating healthcare professionals who are committed to this noble profession. You will know that we have to, in order to accommodate so many academic events, we have used 3 tracks which run in parallel. Plus, the papers will also be read in the exhibition booths. So it would be impossible for you to attend every event in the live stream. So we have created opportunities for you to view this after the conference. I mean, even in the evening or at the time of your convenience, up to 6 months post-conference, so that you will have the benefit of learning. You'll have the opportunity of learning in your own time of convenience. I just want to clarify a few bits that, being a virtual conference, there could be some technical difficulties, even though we have worked painstakingly and exhaustively with the management team. So if you have any problem in connecting to online academic events, please contact the numbers that are given for you who will be dealing with how to overcome these technical glitches. So we hope that this virtual conference will be very educational and enjoyable as always. Thank you so much. ဖွင့်မှာစကားပြောကြားပေးပါတော့ပညာရေးရာကော်မတီဥက္ကဋ္ဌပါမောက္ခဒေါက်တာဦးအေးမောင်ဟန်ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ဆက်လက်ပြီးတော့ academic program များကိုကျင်းပပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ကြောင်းအသိပေးတင်ပြပါရစေရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ Good morning and welcome to the symposium titled COVID-19 Vaccines. Where are we now? I'm Dr. Kim Deung-ji, retired Director General from the Department of Medical Research, and I will be the chairperson for today's symposium. The agenda for today's symposium will be as follows. Agenda 1, welcome remarks by Chairperson Dr. Kim Deung-ji. Agenda 2, breakthrough vaccine technology in the era of COVID-19 by Professor Gigi Deng. Agenda 3, current status of COVID-19 vaccines by Professor Sawin. Agenda 4, COVID-19 immunization program aspects by Dr. Aunai. Agenda 5, Q&A session, panel discussion. And agenda 6 will be conclusion remarks by the chairperson. There will be 20 minutes presentation by each speaker to be followed by the panel discussion. So, ladies and gentlemen, senior and junior colleagues, I'm deeply honored to chair and also welcome everybody to this important and interesting symposium on COVID-19 vaccines. Where are we now? Just a year ago, in December 2019, a novel coronavirus infection started in China as a highly contagious and deadly respiratory tract infection, sometimes leading to multi-organ involvement, and then spreading also to other countries. By March 2020, it was declared a pandemic by the World Health Organization, who named the virus
SARS-CoV-2 causing COVID-19 infection, which devastated the world throughout the year 2020, occurring wave after wave. Within 1 year, it infected over 91 million of the world's population and caused over 2 million deaths and left the global economy in ruins. Facing a common, deadly, and invasive enemy, never before has the world been more united, as scientists from different countries work together, sharing and exchanging valuable scientific knowledge in an attempt to produce the miracle antiviral drug to fight the SARS-CoV-2 virus and to develop a safe and effective vaccine to prevent the COVID-19 infection. It became apparent that basic essential precautions of frequent hand washing, wearing masks, and social distancing needed to be enforced by effective vaccines for the world to return to normalcy. Initially, as scientists rushed to produce the vaccine, there were over 200 vaccine candidates in different stages of development and on different platforms. Example, mRNA vaccine, DNA vaccine, subunit vaccines, protein-based, inactivated, live attenuated, replicating and non-replicating viral vector vaccines, etc. Only then we started to see the light at the end of the tunnel. Now, several COVID-19 vaccines have completed all the phase 1, 2, and 3 trials, and nearly 60 countries have started using these vaccines according to the country's prioritization and deployment plan. Today's symposium is unique and significant, enabling the scientific community, health workers, public and private sectors to be informed regarding the updated information on COVID-19 vaccines and to discuss concerns and issues. Many members of our community are also eager to learn about the updates on different types of vaccine, which will be available, plans for the delivery of the vaccines to Myanmar, the prioritization and administration of the vaccines, etc. Today, we have chosen 3 vaccine experts from the National Immunization Technical Advisory Group and Secretariat, who will be presenting important topics which will be of high interest to the audience. According to Agenda 2, the first speaker will be Professor Chichite, Emeritus Professor of University of Medicine 1, retired Professor and Head of Microbiology Department of University of Medicine 1, who will present breakthrough technology in the era of COVID-19. Professor Ji then needs no special introduction, as she is a well-known speaker on many fields of infectious diseases and molecular biology subjects. Currently, she is Secretary of Myanmar Medical Council, Executive Committee member of Myanmar Academy of Medical Science, and member of National Immunization Technical Advisory Group. I would like to invite Professor Chichite to give the presentation, please. So very good morning to everyone listening in. So my topic is breakthrough vaccine technology in the era of COVID-19. Okay. The coronavirus 2019 pandemic has caused global human tragedy and economic devastation. As of today, there is still no drug to fight the infection, and this leaves us with only one choice, namely an effective and safe vaccine manufactured as soon as possible and available to all countries and, and populations affected by the pandemic at an affordable price. Unprecedented fast-track path was taken in research and development by the world community for developing an effective and safe vaccine. As clinical trials are time-consuming, many innovative methods are in practice for a fast track. The average length of time from when development begins on a new vaccine until it is marketed is usually 16 years on average. However, in just 3 months since the beginning of the spread of this new virus in the Chinese city of Wuhan, the first candidate vaccines were tested on humans.
While the long process of clinical trials still lies ahead, this is an unprecedented achievement because of new vaccine technologies. The first vaccine candidate was created 42 hours after the genetic sequencing of the novel coronavirus. I will not waste time on the structure, but just for your very basic understanding, there are 4 antigenic proteins of importance: the spike protein, which is important for binding and entry into the human cell, envelope E and membrane M proteins, and the nucleic acid N protein. So this SARS-CoV on the outside, they have the spike protein. This will attach to the receptor ACE2 receptors for entry into the human cell, but this can be blocked by neutralizing antibodies if the vaccine is effective. So vaccines must demonstrate at least 50% efficacy, meaning at least twice as many infections among volunteers who got a placebo compared to the vaccine group. But of course, we aim higher, not we, but the world community, industry, scientists aim for at least more than 50% efficacy. There are 4 ways, actually 5 ways to make a vaccine: inactivated or killed vaccines, live attenuated vaccines, subunit vaccines, and nucleic acid vaccines. And nucleic acid includes both DNA and RNA. So the genetic code vaccines, this platform is used by Pfizer, BioNTech, and Moderna. The RNA messenger RNA vaccines and the viral vector vaccines platform is used by AstraZeneca, Oxford, and also the Russian Sputnik V vaccine. The subunit vaccine used by Novavax, and the attenuated inactive vaccines, it may be attenuated or weakened, or it may be altogether killed or inactivated. So actually, this is a photograph of Francis Crick, one of the 2 pioneers who discovered the double helical structure of the DNA molecule. And he coined the word the central dogma of biology, stating that, to put it very simply, DNA codes for the production of proteins, though indirectly through an intermediary molecule that is messenger RNA. So a very simple illustration: from DNA, the genetic information is transcribed to the single-stranded RNA, messenger RNA, and this is translated into the protein. Here we are interested in the spike protein. So the messenger RNA vaccine. On SARS-CoV-2 virus, we have the spike protein and messenger RNA, which will give the genetic information to make this protein, is packaged in lipid nanoparticles, and this is injected into the subject, and this messenger RNA is released into the cell and used to make viral proteins, and this will elicit the immune response, either the antibody response or the T-cell response. And the promise of mRNA vaccines. mRNA vaccines work by providing the genetic code for our cells to produce viral proteins. And once the proteins are produced, the body launches an immune response against the virus, enabling the person to develop immunity. Messenger RNA can theoretically be used to produce any protein. It is much simpler to manufacture than the proteins themselves or the inactivated and attenuated versions of viruses typically used in vaccines, thus making it an appealing technique. The concept of using messenger RNA to produce useful proteins to fight disease has been around for decades, but until now, no vaccines using this technology have made it this far in clinical trials. The success of the SARS-CoV-2 vaccines is really good for the RNA field, because until very recently, there were just a handful of people who really believed in mRNA vaccines. Scientists needed a method to fortify the messenger RNA against rapid degradation after injection, because it is very prone to degrade very quickly. So they
solve this problem by encasing messenger RNA in small bubbles of fat known as lipid nanoparticles, and that was able to protect the molecule and enhance its delivery into the cells. However, it was suggested that the lipid nanoparticles may be responsible for severe but transient side effects reported in some trial participants. Severe allergy-like reactions in those who received the COVID-19 vaccine produced by the Pfizer-BioNTech, which contains the compound polyethylene glycol, which is called PEG. A similar messenger RNA developed by Moderna also contains PEG. The lipid nanoparticles are pegylated, meaning that they are chemically attached to PEG molecules that cover the outside of the particles and increase their stability and lifespan. PEG has never been used before in an approved vaccine, but it is found in many drugs. A small number of people previously exposed to PEG may have high levels of antibody against PEG, putting them at risk of an anaphylactic reaction to the vaccine. So in addition to applications in infectious diseases, researchers in both academia and industry have been pursuing the use of messenger RNA vaccines to harness the immune system to fight cancer as well. One of the biggest benefits of the mRNA platform is its flexibility. A new era for the application of messenger RNA towards infectious diseases, particularly as rapid response platforms, will help to deal with future outbreaks. So viral vector vaccines used by AstraZeneca and by Gamaleya, the company which produces Sputnik V. So in the viral vector, we will go more into detail, but you will notice that inside this virus, which is the vector which carries the gene which encodes for the protein, spike protein. So for example, we have the chimpanzee adenovirus that is modified and unable to cause disease in humans. This is called the CH for chimpanzee, AD for adenovirus, OX1 vector. A piece of the gene for encoding the spike protein is put into the viral vector. So how the Oxford COVID-19 vaccine works. Cells of the chimpanzee adenovirus are modified to make them harmless in humans, and this creates a vaccine type known as the ChAd-OX1 viral vector. The genetic code of COVID-19 spike protein, that means actually genes encode for proteins. And what is a gene? It is a particular sequence of DNA for a particular protein. So this gene is put into the viral vector, and this creates the vaccine. And when the vaccine enters the cells inside a human body, it uses this COVID genetic code to produce the spike protein, and this will elicit the immune response. So this is also, in a way, it is a recombinant vaccine made from a virus, which is a weakened version of a common cold virus, adenovirus, that causes infections in chimpanzees, that has been genetically changed so that it is impossible for it to grow in humans. So this genetic material added to the adenovirus construct is used to make proteins for the spike glycoprotein. And by vaccinating with this vaccine, the body will recognize and develop an immune response to the spike protein. Another platform is the subunit vaccine that has been used for a long time. Proteins are viral fragments, and they do not use the whole virus, but they use only fragments, proteins of that particular pathogen. So this Novavax uses this particular platform. And subunit vaccines are actually a more traditional method that delivers viral fragments, and these cannot replicate and cause infection, but they do trigger an immune response. But the pros and cons: this type of vaccine is slightly slower to produce, may require booster shots. However, it is a tried and tested approach, and Novavax uses this platform. So what we call in layman's terms weakened is actually attenuated live virus vaccine, or the killed virus, inactivated virus vaccine.
The weakened, attenuated, or the killed vaccines are an older approach to vaccine development, uses the virus itself, but the scientists have crippled or killed it completely to ensure that it does not cause an infection, but still it can trigger an immune system response. But these vaccines are more difficult to manufacture quickly than other approaches, but they have a long history of success. Many of the vaccines being tested in China from companies such as Sinopharm and Sinovac use this technology. So this is the Oxford AstraZeneca, uses a viral vector, and the efficacy is about 62 to 90%. There was a bit of controversy because they used different doses, but it has passed all 3 trials, and it is about $4 per dose, 2 doses required. Pfizer-BioNTech, you can see it's a joint collaboration between the US and Germany, and this uses messenger RNA technology, and it costs about $20 per dose, 2 doses required. Sinovac, the Oxford University, AstraZeneca, UK and Sweden combined produce this vaccine. It is a genetically modified virus using the vector, and it is cost about $4, 2 doses required. Pfizer-BioNTech, I've already mentioned it. And this is the Moderna, US manufacturer, using messenger RNA, passed all 3 trials, price about $33 per dose. Johnson & Johnson uses a cold virus. It's a viral vector platform, about $10 per dose, but they said only 1 dose is required. So the data published as early as January 2021. Pfizer-BioNTech uses mRNA, Moderna mRNA, AstraZeneca, Oxford, plus the Serum Institute of India, SII, which uses the same technology, and the product is known as Covishield, uses the adenovirus vector vaccine. Novavax, a recombinant spike protein and matrix M adjuvant vaccine. Sinovac, the trade name is CoronaVac, from China. It uses the inactivated virus plus alum adjuvant vaccine. Gamaleya, Russian. Sputnik V uses adenovirus vector vaccine. Janssen, Johnson & Johnson, adenovirus vector vaccine. So all of the companies are in a race to produce safe and efficacious vaccines. So how effective are the COVID-19 vaccine candidates? Moderna, 95%, Pfizer-BioNTech, 95%, Sputnik V, 92%, Oxford AstraZeneca, average 70%. And how some of the COVID-19 vaccines compare. So actually, I'll just talk about the storage. Oxford University, AstraZeneca only requires regular fridge temperature. Moderna, -20 Celsius up to 6 months. The Pfizer-BioNTech, that is the million-dollar question. It needs -70 degrees Celsius, which is not very suitable for all countries, especially the developing countries. Sputnik V needs only regular fridge temperature. The cost per jab. Of course, Moderna, most expensive. Sinovac, $30. Pfizer-BioNTech, $20. Sputnik V, $10. Johnson & Johnson, $10. And University of Oxford AstraZeneca, $4. But some trials are still ongoing, and the final prices are subject to change. The COVID-19 vaccine in India, there are 2 companies, Bharat Biotech and the Serum Institute of India. The Covishield uses the same technology platform as Oxford AstraZeneca, produced by the Serum Institute of India, and Covaxin is a homegrown vaccine produced by Bharat Biotech. Covaxin is an inactivated or killed corona strain. It is the first indigenous coronavirus vaccine homegrown developed in India, and India will provide COVID-19 vaccines to Bhutan, Maldives, Bangladesh, Nepal, Myanmar, and Seychelles.
one word of caution, the emergency use authorization for Covaxin is different for that for Covishield because the use of the former will be in clinical trial mode and all recipients would be tracked and monitored as if they are still in trial. Authorization of Covaxin is differently conditional in clinical trial mode. So Covishield, another word of caution, is not to be taken by people severely allergic to any of its ingredients. That is, according to the fact sheet issued by the Serum Institute on January 19, 2021, for the vaccine recipient, they should, if the person has severe allergic reaction after a previous dose of this vaccine, and they should also mention if they have fever, if they have a bleeding disorder or on a blood thinner, and also if they are immunocompromised or on a medicine that affects the immune system, or if the person is pregnant or plans to become pregnant or is breastfeeding. Let's go on a trip to Russia. The Russian President Vladimir Putin said that Russia had become the first country to grant regulatory approval to a COVID-19 vaccine after less than 2 months of human testing. This vaccine, which will be called Sputnik V, it refers to the world's first satellite launched by the Soviet Union. But this vaccine has, however, not yet completed its final trials, and Moscow's decision to grant approval has raised concerns among some experts. The Russian business conglomerate Sistema has said it expects to put the vaccine into mass production by the end of 2020, and it is administered in 2 doses, consists of 2 serotypes of a human adenovirus. It uses the viral vector carrying an S antigen of the novel coronavirus. This was developed by Russian scientists over 2 decades. Just miscellaneous tidbits. Hungary in the European Union was the first to approve the Russian vaccine, and not strangely enough, but it seems a bit strange, UK and Russian scientists are teaming up to trial a combination of the Oxford AstraZeneca and Sputnik V vaccines to see if protection against COVID-19 can be improved. Mixing 2 similar vaccines with the same platform might lead to a better immune response. So this is the same slide. I will skip that. Let's go over to China. And Sinopharm, a Chinese state-owned company, is developing 2 COVID-19 vaccines, which, like Sinovac, are also inactivated. The Chinese vaccines use inactivated virus vaccines. And there are so many different results. On 30th December, the phase 3 trials showed that it was 79% effective, although it was lower than that of Pfizer and Moderna. However, the United Arab Emirates, which approved a Sinopharm vaccine earlier this month, said that the vaccine was 86% effective, according to interim results. The Wuhan Institute of Biological Products, affiliated to China National Pharmaceutical Group, Sinopharm, announced that the company's COVID-19 inactivated vaccine candidate has not shown any adverse effects in the first 2 phases of clinical trials. The other pharmaceutical company, Sinovac, which is Beijing-based, is the manufacturer of CoronaVac, which is also an inactivated vaccine. It uses killed virus particles to expose the body's immune system to the virus without risking a serious disease response. And according to the Lancet, only information from the first and second trials of CoronaVac have been received worldwide. CoronaVac still undergoing phase 3 trials in Brazil, Indonesia, and Turkey. There have been questions raised about the transparency of the results because in Brazil, they said the vaccine was more than 50% effective. But however, it has been approved for emergency use in high-risk groups in China. And it has been approved for emergency use in countries including Brazil, Indonesia, and Turkey. And our neighbor, Thailand, is also in a race to develop homemade COVID-19 vaccine amid second wave of infections. That is the news on January 21st, 2021.
They expect to inject 72 volunteers aged between 18 and 75 with Chulalongkorn-COVID-19, a vaccine that was developed by the medicine faculty of Chulalongkorn University in Bangkok. It also employs messenger RNA. And if all goes well as planned, Chulalongkorn-COVID-19 could be manufactured in Thailand by the end of this year. So this is the Chula Vaccine Research Center. Then a little bit about mutations and vaccines. Are mutations going to help the coronavirus evade the effectiveness of the vaccines? One of the variants, 501.V2, first identified in South Africa, has mutations in one particular place on the spike protein called E484K. And several studies have found mutations that can reduce the neutralization activity by as much as tenfold. So 3 variants of high interest: the UK variant, also known as B117, reported to WHO on December 14th. South African variant 501.V2, reported to WHO December 18th. And the latest, there are more to come, of course, Japanese variant B11248, reported to WHO on January 10th. We are all concerned because of whether the vaccines which are produced will have effect on these mutants. But BioNTech said the research carried out by Pfizer and the University of Texas Medical Branch indicates that the key N501Y mutation, which is found in the emerging UK and South Africa variants, does not create resistance to its own vaccine. Oxford scientists are also preparing COVID-19 vaccine versions to combat emerging variants. And the BioNTech Pfizer vaccine is likely to protect against highly infectious UK variant. So we need to have variant surveillance so that they can be, while current variants are likely going to be covered by existing vaccines, in the future there may be new variants that can emerge that would evade the current vaccine, meaning that surveillance is very important. Lessons learned: how the biotechnology industry is headed towards a brighter future. 2020 has been a disaster and a revelation at the same time. Disaster in the sense that COVID-19 spread to almost every country worldwide, with the World Health Organization declaring it a public health emergency. Revelation because the biotechnology industry adapted, evolved, and survived this global health crisis. At the start, science and industry was ill prepared for a pandemic of this scale, but now it has learned plenty of valuable lessons from this global healthcare crisis. It is imperative that we prepare for another such possibility and build on the lessons learned. So while we have vaccines for our population worldwide, what is still needed is vigilance, responsible behavior when we march towards post-COVID normalcy. There are plenty of chasms into which we can fall if we are not careful. We are only safe if we are all safe. Thank you very much. Stop share. Professor Chichi Teng has given a very illustrative and informative presentation in the use of high technology and vaccine development, which includes many platforms and also on different aspects of the vaccine. Thank you, Professor Chichi Teng, for your excellent presentation. According to the next speaker is Professor Selwyn, who will present current status of COVID-19 vaccines. Professor Selwyn is a prominent speaker, a retired professor and head of pediatrics department of University of Medicine 1. Currently, he is the clinical director of inpatient pediatrics department of Parmi General Hospital and is a senior consultant physician of Bohosi Hospital. He is also executive committee member of
Myanmar Medical Association, Council Member of Myanmar Medical Council, Vice Chairman of National Immunization Technical Advisory Group, and also member of World Health Organization, Southeast Asia Region Immunization Technical Advisory Group. May I call upon Professor Selwyn to give the presentation, please? Slide share. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ပြောတာကြားမယ်လို့ထင်ပါတယ်ကြားရမှာပါတော့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော် topic ကတော့ဒီနေ့ကတော့ current status of COVID-19 vaccines ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာတော့မမလည်းရှင်းမှာပြောသွားတာလေးရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ current status of COVID-19 vaccine ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက် next slide အဲ့တော့ကျွန်တော် topics ရဲ့ဒီ outlines ကတော့ကျွန်တော်တို့ summary information ပြောမယ်ပြီးလို့ရှိရင် efficacy and safety of the currently available hot vaccine and license status of these vaccine ပေါ့နော်ဒါပဲကျွန်တော်ပြောလို့ရှိတယ် summary information in the WHO 15ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါလွန်ခဲ့တဲ့တစ်ပတ်ကဒီ dashboard မှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ clinical development မှာရောက်နေတဲ့ vaccine က64ခုရှိတယ် preclinical development မှာရှိတာ193ခုရှိတယ် and phase 3 အနေနဲ့ phase 3အနေနဲ့ရှိတာဒီ20ရှိပြီးတော့ limited use တဲ့8ခုကိုပေးထားပြီးဖြစ်တယ် approved for the full use ကတော့2ခုပဲရှိပါသေးတယ် and then December လအစပိုင်း first week လောက်တည်းကအင်္ဂလန်မှာစပြီးထိုးလာတဲ့တစ်ကမ္ဘာလုံးထိုးနေတဲ့အခါမှာအခုချိန်မှာ 11 January to 28.55 million population ကို doses ကိုဒီ first dose ကိုပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က vaccine တစ်ခုရဲ့ efficacy ပေါ့နော်ကျွန်တော် efficacy ကိုပြောမယ်ဆိုတော့ vaccine ရဲ့ efficacy ကိုဘယ်လို measure လုပ်တယ်လဲပေါ့နော်ဆိုတော့ vaccine ရဲ့ efficacy ကိုဘယ်လို measure လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် different endpoints ရှိပါတယ်အဲ့ဒါကဒီ vaccine ရဲ့ pathogen ပေါ်မှာမူတည်မယ် consequence of infection ပေါ်မှာမူတည်တယ် transmission dynamics ပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်အဲ့တော့ခုလောဆယ်ကျွန်တော်တို့ efficacy ကို measure လုပ်တာတော့ mainly based on the RCT ပေါ့နော် as a randomized control trials တွေပေါ်မှာမူတည်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုရင် proportional reduction of disease between participants who were vaccinated and control participants to calculate the reduction that is attributable to vaccine ဆိုလိုတာက RCT စီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ vaccine ရတဲ့ group နဲ့ placebo group လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါကိုထိုးပြီးတော့သူတို့တွေထိုးပေးပြီးတဲ့နောက်မှာ double blind လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်ကြာကြီးကျွန်တော်တို့3လ6လတန်းစကြည့်တယ်ဒီထဲမှာ natural covid infection ဘယ်လိုတွေကဖြစ်တယ်လဲဥပမာ vaccinated group မှာဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲ placebo group မှာဘယ်လောက်ရှိတယ်ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ efficacy ကိုတက်တာများပါတယ်အများစုကိုဒီလိုပဲတက်တယ်ဒီပြ outcome တွေကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် reduction in infection severity နောက်ပြီးတော့ duration of infectivity ဒါတွေလည်းကြည့်လို့ရတယ်ဒီ figure လေးနဲ့ပြမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ vaccine တွေက infection ကို prevent လုပ်သလားနောက်တစ်ဆင့်ဆိုလို့ရှိရင် symptomatic asymptomatic ကနေ symptomatic ကို disease ဖြစ်တာကို prevent လုပ်သလားဒီ disease ဖြစ်တာကို prevent မလုပ်နိုင်လဲပြင်းထန်တဲ့ဟာပေါ့နော် hospitalization ကို prevent လုပ်သလား ICU admission ကို prevent လုပ်သလားသို့မဟုတ် prevent deaths ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလုပ်နိုင်သလားသို့မဟုတ် prevent transmission ပေါ့နော်ဆိုတော့ next transmission ကိုဖြစ်စေလားဒါနည်းနဲ့ measure လုပ်ပါအဲ့တော့ different vaccine တွေမှာဒီလို different endpoints ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ majority of vaccine တွေတော့ကျွန်တော်တို့ဒါနဲ့ scrutinize လုပ်ပါအဲ့တော့ safety and efficacy of Pfizer vaccine ပေါ့နော်မလည်းပြောတော့ပြောတော့နည်းနည်းလေးဒီ elaborate လုပ်ပေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါ New England Journal of Medicine မှာပါပြီးသားဖြစ်ပါ December 31st 2020ဒါတစ်နှစ်တိတိပါChina မှာဒီ unusual pneumonia တွေတွေ့တယ်ဆိုရဲတစ်နှစ်တိတိမှာဒီ New England Journal of Medicine မှာ safety and efficacy of ဒီ Pfizer ပေါ့နော် BNT 162b2 mRNA COVID vaccine ကိုpublish လုပ်နိုင်ခဲ့ပါကျွန်တော်တို့ကဒီ peer review journal မှာ publish လုပ်တာတွေကတော့ပို့ပြီးတော့ခိုင်လုံတိကျလို့စပါတယ်အဲ့တော့သူ့မှာဒီမှာဆိုရင်သူက multinational observer blind pivotal efficacy study ရှိတယ်
No, participant is quite high. 4,300 ရှိတယ် 1:1 ratio နဲ့ vaccine နဲ့ placebo ပေးထားတယ်အဲ့တော့ COVID cases တွေက vaccine အုပ်စုမှာက8 ယောက်ပဲဖြစ်တယ် placebo အုပ်စုမှာ162 ယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါ 95% efficacy ရှိတယ်လို့ပြောဖြစ်ပါတယ်နောက်သူကဒီ group တွေလည်းခွဲထားတယ်အဲ့မှာ age နဲ့ sex နဲ့ ethnicity BMI comorbidities အဲ့ဒီ group တွေမှာလည်းဒီ efficacy ကတိတ်ပြီးတော့ခွာခြားမှုမရှိပါဘူးနောက်တစ်ခါ severity ကိုကာကွယ်နိုင်လားဆိုလို့ရှိရင်10 severe cases ပေါ့ဒီ180ထဲမှာ10ယောက်10 severe case ရှိတဲ့အခါမှာ placebo group က9ယောက်တစ်ယောက်က vaccine group ဆိုတော့ဒါ severity လည်းကာကွယ်နိုင်တယ်ပေါ့ adverse events တွေကြည့်တဲ့အခါမှာလည်း mostly mild ဖြစ်တယ် mild to moderate pain နဲ့ injection site မှာရှိတယ် fatigue တို့ headache တို့ရှိတယ် serious adverse effect တွေ rare ဖြစ်ပြီးတော့ placebo နဲ့ vaccine group တွေမှာရှိပါအတူတူပဲရှိပါဆိုလိုတာကောင်းတယ်လို့ဆိုလိုတာပါနော်ဆိုလိုတာအဲ့ဒါကတော့ figure နဲ့ပြတာပေါ့နော် more than 55 years age dose 2 ထိုးပြီးတဲ့အခါမှာဒီ about 60% လောက်ကတော့ 38% လောက်ကတော့ something ဒီ side effect local side effect တွေရှိတယ် some side effect တွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဓိကပြန်ကြည့်လိုက်တော့ fever fatigue headache အများဆုံး fatigue ပေါ့နော်ဆိုလိုတာ 50% ကျော်လောက်မှရှိတယ် vomiting diarrhea muscle pain vomiting diarrhea မရှိတော့ပါဘူး muscle pain dry pain ဒါလေးတွေရှိတယ်နော်အဲ့တော့ Pfizer vaccine နဲ့ Norway ပေါ့နော် Norway မှာကျွန်တော်သိမကြခင် Pfizer vaccine ကိုစထိုးပြီးတဲ့အခါမှာ unusual death တွေဆိုတော့ဒီ report လုပ်တာရှိတယ်ပေါ့ 14မှာ23 reports of death ရှိတယ်ဒီ vaccine များ suspect associated ဖြစ်မလားပေါ့အဲ့တော့အဲ့ဒီ13 cases တွေကတော့ဒီ causal analysis လုပ်ပြီးပါပြီ detail analysis လုပ်ပြီးတယ် there is no causal relationship with vaccines and the deaths of these elderly people ပေါ့နော်ဒီတဲ့ patient တွေကြည့်လိုက်ရင်လည်းတရား vaccine receivers ကြည့်လိုက်ရင်လည်း elderly frail and had underlying serious diseases ရှိအဲ့တော့ဒါပြန်ကြည့်လို့ရှိရင် normal rate ကိုကြည့်လို့ရှိရင် 45 patient people die every day in the nursing home in the Norway ပေါ့နော်အဲ့တော့ excess mortality မဟုတ်ဘူးလို့ဒီ rate လောက်ပါတယ် sorry excess mortality မဟုတ်ဘူးလို့ကျွန်တော်တို့က rate က comment လုပ်ပါတယ်ဟိုဒီ decide လုပ်ပါတယ် no causal relationship လို့သတ်မှတ်ပါအဲ့တော့ Norway ကဒီကမ္ဘာမှာဆိုလို့ရှိရင်အသက်ရှည်တဲ့လူအသက်ရှည်ဆုံးလူတွေနေတဲ့နေရာဖြစ်အဲ့တော့ဒီဘာတွေ့ရလဲဆိုဒီ vaccine ရတဲ့လူတွေက so sick so they become worse with the normal side effect of fatigue တို့ဘာလို့လဲပဲသူတို့ဘဝကိုဆုံးသက်ပေးလိုက်ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒါလိုစပါအဲ့တော့ Norway နဲ့ nearby country တွေဖြစ်တဲ့ Denmark Finland Iceland Sweden တို့မှာလည်းဒီလို reported deaths တွေရှိပါတယ် post vaccination deaths ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ direct link ကိုတော့ identify မလုပ်နိုင်ပါဘူး Norway မှာတကယ်တော့ 4,800 ထိုးပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့ Norway အနေနဲ့ they will not change this policy ပေါ့အခုပဲသူကဘာလုပ်လဲဆို healthcare workers တွေကဒီ vaccine မထိုးပေးခြင်းပါဒီ elderly people တွေတေချာ assess လုပ်ရမှာပေါ့ဒါကျွန်တော်တို့လည်းဒီကျွန်တော်တို့စီမှာလည်းဒီလို proper assessment လုပ်ပြီးတော့စောင့်ကြည့်ဖို့ဒါတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ safe now vaccine တခုပေါ့ safety and efficacy of Moderna vaccine ဒါလည်း phase 3 interim analysis ကိုကျွန်တော်တို့က New England Journal of Medicine မှာ publish လုပ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ phase 3 randomized observer blind placebo control trial လုပ်ပြီးပြီလူပေါင်း 3,420 တော့ vaccine ရတဲ့ group နဲ့1:1 ratio အဲ့တော့ဒီထဲမှာ confirm cases တွေက vaccine group မှာ17ယောက်ရှိတယ် non vaccine group placebo group မှာ185ယောက်ရှိတယ်ဒါတော့ efficacy က 94.1% ရှိပါတယ်အဲ့ဒီမှာ severe case 30 severe cases ရှိတယ်1 death ရှိတယ်အကုန်လုံးက placebo group ကနေဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဆိုလိုတာလည်းဒီ vaccine ရဲ့ efficacy က quite impressive ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက် reactogenicity ကိုကြည့်ရင်လည်းဒီ vaccine ရတဲ့လူတွေက placebo နဲ့စာပို့ပြီးတော့ pain တို့ aches and pain တို့ဘာတွေရှိတာပုံများတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ serious adverse effect တွေက rare ဖြစ်ပြီးတော့ vaccine group နဲ့ brain group မှာဆိုလို့ရှိရင်တူတူပါပဲဒါလည်းမတိမ်မင်းပါပဲခုန30th December ဆိုတော့သူကရက်စောတယ်ပေါ့နော် Pfizer ရဲ့ဆိုင် publish ဆိုတာတရက်စောအဲ့တော့ဒီ systemic evidence ကြီးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်เนาะ after 2 dose ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက 75 to 80% လောက်ကတော့ဒီ any adverse effect ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ် fever headache fatigue neuralgia arthralgia nausea vomiting and chills ပေါ့နော် some degree ရှိဒါပေမဲ့ဒါတို့တောင်မှတချို့ဒီအသက်ကြီးတဲ့လူတွေကခံနိုင်မရှိတာမျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ Oxford AstraZeneca vaccine ပေါ့ဒါ another vaccine next vaccine ရပါပြီ
အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အတွက်ရေးကြည့်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်တို့အခုရောက်ရှိနေတဲ့ COVID ရှိလာအိန္ဒိယထုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ technology same technology same immunogenicity နော် reaction တွေကလည်းအကုန်လုံးသူတို့ test လုပ်ပြီးသားပါ COVID ရှိနဲ့ also AstraZeneca အတူတူပဲဆိုတော့ပြထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့သူမှလည်းဒီ well known journal ထဲမှာဒါ publish လုပ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ် inter analysis of for randomized control trial ပေါ့နော်ဒါလုပ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ randomized control trial တွေကြည့်လို့ရှိရင်ဒီ UK เนาะ UK မှာလောက်တာရှိတယ်သူကတော့ဒီလိုပေါ့ control လုပ်တဲ့အခါမှာ placebo နဲ့မသုံးသူက meningococcal vaccine ကိုသုံးပြီးတော့ control အနေနဲ့သုံးထားပါအဲ့တော့သူရဲ့ results ကိုကြည့်လို့ရှိရင်ဒီပါအဲ့တော့ UK မှာလုပ်တဲ့ဟာက overall SMP3 ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ sub group လေးပေါ့နော် low dose ပထမတစ်ခါထိုးတယ်နောက် full dose ဆိုနောက်တစ်ခါထိုးတယ်တကယ်တော့လည်းဒါလည်း mistakenly ဖြစ်သွားတော့ပထမပို့လိုက်တဲ့ vaccine တွေမှာဂျာမနီကပို့တဲ့အထက်မှာသူတို့ကဒီ vaccine ဟိုစားပေါ့နော်ဒီမှာ dose များနေတယ်ဆိုပြီးတော့သူကတစ်ဝက်ဆိုပြီးတော့ထိုးလိုက်တယ်တစ်ဝက်ကိုထိုးလိုက်တဲ့အခါတကယ်တော့ low dose ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာတော့ group တွေကသေးပါ33ယောက်ဒီထဲမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဖြစ်တဲ့ထဲမှာ3ယောက်ကဒီ group ကဖြစ်တယ် vaccine ရတဲ့ဒီ Oxford vaccine ရတဲ့ group ကဖြစ်ပြီးတော့30က meningococcal group meningococcal vaccine ရတဲ့ group တွေဆိုတော့ 90% efficacy ရှိတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဥစ္စာကဟိုတိတ်ပြီးတော့ accidental finding ဖြစ်သွားပြီးတော့ဒီဥစ္စာကြီးတိတ်ပြီးတော့ group of the patient ပေါ့နော် receiver လည်းဒါနည်းပါတယ်1000ကျော်ပဲရှိတော့ဒါတိတ်ပြီးတော့ significant ဖြစ်ပါ overall efficacy နဲ့ကြည့် 70% လောက်ရှိပါတယ်ဒါတော့ဒီဒါပေမဲ့ဆေးရုံတင်ရတာပေါ့နော် hospitalization လုပ်ရတာ2ယောက်ရှိတယ် vaccine group တွေကဒါပေမဲ့ meningococcal group တွေကတော့အားလုံးမှာဆိုလို့ရှိရင်18ယောက်ရှိတာနောက်တော့ clinical progression များသွားတဲ့ case တွေအကုန်လုံးက severe ဖြစ်တဲ့ case တွေကcontrol group တွေကဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါဒီလည်းဘာကိုပြလဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့က effective efficacy ရှိတယ်ဆိုတာပြတယ်ဒါခုနကပဲပြန်ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ် low dose မှာဆိုရင် 90% full dose ဆိုရင် 62 overall ဆိုရင် 70 ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဓိကတော့ overall ပဲယူဖို့လို့အဲ့သူ့မှာ reactogenicity ရှိသလားပေါ့နော်အဲ့တော့ရှိတဲ့ဟာဒီကုန်ကတော့ mild injection site pain and tenderness common and occur after similar rate after each dose ပေါ့နော် 88% အောက်မှာရှိတယ်ဒီလူကြီးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် 61% เนาะငယ်တဲ့လူကတော့ပို့ပြီးတော့ reactogenicity ရှိတယ်လို့ဖြစ်တယ် systemic adverse effect တွေ short lived and generally mild and moderate fatigue headache mild fever ဒါတွေရှိတယ်ပေါ့နော်those over 55 years of age in the age group after the second dose less common and older reactivity ပိုတော့နည်းတယ်လို့ဖြစ် one case of thrombus myelitis တွေ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ 14 days after the second dose ဒါပေမဲ့ဒီ association က definitely ရှာလို့မရပါဘူး also normal population မှာလည်းသူ့ဘာသူ natural history ရ thrombus myelitis ဖြစ်နေတာဖြစ်နိုင်တာလည်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဥစ္စာကိုသူတို့ရှာတော့လည်းရှိပါသေးတယ်အဲ့တော့ Johnson vaccine ပေါ့နော်အဲဒီ Johnson vaccine ကိုလည်းကျွန်တော်ပြောပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူကဒီ COVAX facility တွေမှာရှိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တစ်ချိန်မှာဝင်လာနိုင်တဲ့ vaccine ပဲဖြစ်ပါတယ် Johnson နဲ့ဒီ peer review journal ဆဲမှာတော့ဒီ phase 1-2 trial ပဲလုပ်ထားတာ publish လုပ်ထားတာရှိပါတယ်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ efficacy လေးကပါရှိလဲဆို interim class ရဲ့ phase 1-2 trial multi center placebo control ပေါ့နော် adverse effects တွေကတော့ခုနလိုပဲသိပြီးတော့ဘာမှကြီးကျယ်မရှိဘူးပေါ့နော် fatigue headache neuralgia pain systemic fever ပေါ့နော်efficacy ကတော့သူကတော့ case နဲ့ရှာတာဟုတ်ပါခုနလို population ထဲမှာ phase 3 လောက်ထားတာမဟုတ်တဲ့အတွက် neutralizing antibody ဘယ်လောက်ထွက်တယ်လဲဒါရှာထားတယ် T cell response ဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲပေါ့ cellular humoral antibody ကိုရှာထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာက acceptable safety and immunogenicity ရှိတဲ့အတွက် further development of vaccine ကို encourage လုပ်ထားပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဒါကတော့ကျွန်တော် Russia ပေါ့နော် Gamaleya Institute ကထုတ်တဲ့ safety and immunogenicity of ဒီ Russia adenovirus ပေါ့လေ carrier vector carrier နဲ့ adenovirus ကို Oxford လို့ပဲသူတို့သုံးထားပါတယ်ဒီ vaccine from two open non-randomized ဒါမဲ့ဒီကြည့်လို့ရှိရင်ဒီ peer review journal ထဲမှာထည့်တာကတော့ phase 1 and 2 studies ပဲရှိပါသေးတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကိုဘယ်မှာ publish လုပ်လဲ September 4 ပေါ့နော်
အဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော် phase 3ကိုရေးထားတာမတွေ့ပါဘူးအဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ two open non randomized trial တွေလုပ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီဘာအောက်ကမ်းမှာဘာကြည့်လဲဆို humoral antibody နဲ့ safety ကိုကြည့်တယ်ဒီ cell response and change in neutralizing antibody ကိုကြည့်တယ်safe ဖြစ်တယ် tolerated ဖြစ်တယ် serious side effect မရှိဘူး zero conversion rate ကဒီ antibody နဲ့တိုက်တဲ့အခါမှာ 100% ရှိတယ်ပေါ့နော် cell mediated response ကိုလည်းဒီ28ရက်ပေါ့ထိုးပြီး28ရက်မှာလုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီ cell mediated response ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တချို့ဒီ comment လုပ်တာတွေအများကြီးရှိပါအဲ့တော့ဒီကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ good profile of safety profile ကောင်းတယ် strong humoral and cellular immune response ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ participant ရှိလို့ comment လုပ်ထားပါဒီလိုပြရမယ်ဟောဒီဟောဆက်ပြီးတော့ okay နော် okay အဲ့တော့ဒီ Lancet ထဲမှာဒါ September 4 ပေါ့နော်အဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်ရှာလို့မတွေ့ပါဘူးအဲ့ရုရှားဝင်နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီတဲ့နောက်ကြတဲ့ဒီ scientific paper တွေမှာရှိဒါပေမဲ့သူတို့ကဘာလဲဆိုတော့ဒီဒီဒါပေမဲ့သူတို့လည်းသူ interim analysis တွေရဲ့ဒီဟိုရင်းတွေကိုထုတ်ပါတယ် report တွေကိုထုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါ this is a press release ပဲတော့ဆိုတော့ဒါဟိုရင်းမဟုတ် peer review channel မှာမဟုတ်အဲ့တော့သူတို့ကဘာထုတ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ29 centers ရုရှားမှာလုပ်ပါတယ်2200ကျော်ကိုစမ်းထားပါတယ် report က vaccine ရပြီးတော့ rest က placebo ရတယ်အဲ့ဒီမှာ16 cases in vaccine group 62 in placebo arm ဒါပေမဲ့တခုကျတော့ placebo က4ယောက်မှာ1ယောက်ဆိုတော့တကယ်လို့ placebo arm နဲ့အညီမျှထားရင်သူက120ရှိမဲ့သဘောပေါ့နော်အဲ့တော့သူက effectiveness ဆို 91.4% ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ် severe cases ရာဒီ vaccine group မှာလုံးဝမရှိပါဘူး placebo group မှာရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီ phase 3 trial ဒီနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကဒီ clinical Belarus တို့ UAE တို့ Venezuela တို့မှာလုပ်နေတယ်အိန္ဒိယက Dr. Reddy's laboratory ကလည်းလုပ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ result တွေကမရသေးပါဘူးဒါလည်းအခု press release နဲ့ mint e-paper တွေကကျွန်တော်ယူထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ Coronavac ပေါ့နော် Sinovac China company က vaccine ပါ China Sinovac company က Coronavac ကိုထုတ်ပါတယ်သူလည်းဒီ peer review journal ဆဲမှာတော့ safety tolerability and immunogenicity of ဒီ phase 1 and 2 clinical trial ပဲ publish လုပ်ရပါသေးတယ်sorry အဲ့တော့ဒီ summary နဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်ဒါဒီသူတို့ရဲ့ phase 1 2 clinical trials ဟို summarize လုပ်ကြည့်တော့ they are well tolerated ဖြစ်တယ် humoral response တွေကောင်းတယ်နောက်ပြီးတော့ကြတော့ဒီ support the approval of emergency use ဟိုဒီရပဲပြီးပြီးတော့ China မှာဒီ 3 phase 3 study တွေဆက်လုပ်တယ်ဒီပြည်နိုင်ငံတွေမှာလုပ် protective efficacy of Coronavac remains to be determined ဆိုတော့ပြောပါတယ်အဲ့တော့နောက်ထပ်ဒီ phase 3 interim analysis ပေါ့နော် Pfizer တို့ဘာလို့ထုတ်တဲ့အခါသူတို့လည်းထုတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ထုတ်တာတော့ခုနလို paper ထဲမှာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ press release နဲ့ပဲထုတ်တယ် Coronavac inactivated vaccine efficacy interim analysis ပဲလုပ်တဲ့အခါမှာ Turkey မှာ 91.525% Indonesia 65.3% Brazil ကပထမတော့ကတော့ 78% effective ဖြစ်ပါတယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ထပ် report မှာတော့ 50.4% after induction more data ပေါ့နော် more specific ဖြစ်တဲ့ data တွေထည့်တဲ့အခါမှာသူက 50.4% ပဲ effective ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့သူရဲ့ variant results တွေကြည့်တယ် China ကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ high risk group တွေမှာဒါကိုသုံးဖို့တဲ့ July နေ့ကဥစားလုပ်ထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ summary sorry အဲ့တော့ဒီ China vaccine another ပေါ့နော် Sinopharm မှာထုတ်တဲ့ China vaccine ကဗာလဲဆိုလို့ရှိရင် interim analysis လုပ်တဲ့အခါမှာသူတို့က 79% effective ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ် UAE မှာ 86% effective ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ China Sinopharm ရဲ့ spokeswomen ကိုယ်တိုင်ကသူတို့ကဒါဒီချက်လက်တွေကို will release later ပေါ့နော်လုပ်ပါမယ်လို့ပြောပါတယ်ဟို commit မလုပ်ပါဘူး1 million person is given in China အဲ့တော့ signing up for China vaccine ပေါ့အဲ့ Singapore တို့ Malaysia တို့ Philippines Indonesia ဒီအရာတွေလည်းဒီ China vaccine ဝယ်ဖို့အတွက်
sign ထိုးထားတာရှိပါတယ်ဒီလောက်ထားရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဘာလေးလာဖို့သိလဲဆိုတော်တော်များများနိုင်ငံတွေပေါ်မှာချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံတွေအင်္ဂလန် UK စင်ကာပူစတဲ့နိုင်ငံတွေကသူတို့ရဲ့ population နဲ့ပိုပြီးဝယ်ထားပါပိုပြီးဝယ်ထားရဲဆိုတော့ပိုပြီးတော့ဒီဟိုရင်းလောက်ထားကြိုပြီးစာချုပ်ချုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာသူကဘယ်ဟာအကောင်းဆုံးလဲဘယ်ဟာအရင်ရမလဲဆိုတာရွေးမဲ့သဘောရှိပါတယ်အဲ့တော့ China ကဒီ$60 China မှာဆိုရင်သူက1 million raise %ထိုးပေးတယ်တချို့ဆေးရုံတွေကထိုးပေးတယ်ပတ်ဆိုင်ယူတဲ့အခါကျတယောက်ကို60ယူတာရှိပါတယ်အင်ဒိုနီးရှားကဒီBiofarm ဆိုတာရှိပါတယ်အင်ဒိုနီးရှားရဲ့ company ကတော့သူတို့ထုတ်ပြီးရင်$73.63 နဲ့ရောင်းမယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့အဲ့တော့ဒီ Novavax ပေါ့နော် another vaccine ပေါ့ Novavax ကတော့ဒီ Czech နဲ့ European countries တွေကထုတ်တယ် phase 1-2 trial ပဲရှိပါသေးတယ် 10 December ကနေပြီးတော့ဒီ phase 1-2 trial ကိုလုပ်လို့ report လုပ်ထားပါတယ် New England Journal of Medicine မှာလုပ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီ phase 1-2 Novavax က recombinant non-monopeptide vaccine composed of trimeric full length spike protein ပေါ့နော် protein subunit vaccine တွေဖြစ်ပါတယ်နောက်ပိုင်းမှာ protein subunit vaccine တွေကအများကြီးထုတ်နိုင်စရာရှိတဲ့အတွက်ဒါကြီးတဲ့ vaccine ဖြစ်ပါတယ် phase 1-2 trial ပဲပြီးပါသေးတယ်131 healthy adults မှာလုပ်တယ် serious adverse effect မရှိဘူး and safe ဖြစ်တယ် immune response ကလည်း convalescent plasma နဲ့ကောင်းတဲ့အတွက်ဆက်ပြီးတော့ proceed လုပ်ဖို့ဒီ WHO အနေနဲ့လည်း COVAX ကလည်းထောက်ခံထားပါတယ်ဒါ COVAX မှာရောက်မဲ့ vaccine ဖြစ်ပါတယ်licensing status of current COVID vaccine ပေါ့နော်ဘယ်လောက်တွေ license ရပြီလားပေါ့ပထမအောင်ကျွန်တော်ပြချင်တာတော့ကမ္ဘာမှာထိုးပြီးတာဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ January 11မှာဆိုတော့ 28.55 million population က world မှာထိုးပြီးသားဖြစ်ပါတယ် US ကအများဆုံးဖြစ်ပါတယ် UK ပေါ့နော် US China UK เนาะစသဖြင့်ရှိပါတယ် Mexico တော့တော်တော်ထိုးပြီးပါ6000လောက်ထိုးပြီးပါပြီဒါပေမဲ့ဒီ population နဲ့ကြည့်ရင်တော့အများဆုံးထိုးတဲ့နိုင်ငံ Israel ဖြစ်ပါတယ်nearly 30% လောက်ကသူ့ရဲ့ population ကိုထိုးပြီးပြီ UAE ကတော့ about 16-70% လောက်ထိုးပြီးပြီ United Kingdom မှာ nearly 5% ထိုးပြီးကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လည်းဒါမကြခင်ရတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ Pfizer Biotech အနေနဲ့ November 9တော့သူက over 90% effective ဖြစ်တယ်ဆိုတာကြေညာခဲ့တယ် December 2ndမှာ UK ကပထမဆုံးပေးတဲ့ emergency authorization Western world ပါဆိုတော့ East ဘက်မှာရှိတဲ့ China တို့ UAE ကပြီးထားတာရှိပါတယ်December 11မှာပဲ US FDA လည်း authorization ပေးခဲ့ပါဒါဒီလောလောဆယ် Pfizer Biotech ရဲ့ New York Times မှာနော် Nixon tracker ပေါ့နော်ကြည့်လိုက်လို့ရှင်တော့ဒီအဝါလေးတွေက full partial emergency use ရပြီးပြီ Saudi Arabia တို့ Kuwait တို့ကတော့ဒီနိုင်ငံကတော့ Kuwait နဲ့ Bahrain ကတော့သူတို့ကတော့ဒီ full authorization ကိုပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ Moderna vaccine ဆိုရင် US FDA မှာပေါ့ December 18မှာ US FDA approve လုပ်ခဲ့ပါတယ် Canada authorize လုပ်ပါတယ် European Union Israel Switzerland UK တို့ကလည်း emergency utilization ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒါ Moderna vaccine emergency utilization ရတဲ့နိုင်ငံ Canada US EU Switzerland ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံတွေရထားတယ်ဒီ approve ကတော့အစိမ်းလေးကဒီမှာရှိပါတယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်သိရှာလို့မတွေ့ဘူးနောက်တစ်ခုကတော့ Russia ပေါ့နော် Gamaleya Research Institute က November မှာသူ mass vaccination campaign သူတို့ဒီမှာစခဲ့ပါသူက full detail တော့ trial တော့ခုထိကျွန်တော်တို့ publish မလုပ်သေးတဲ့အတွက်မရပါဘူး December မှာဒီ Gamaleya က AstraZeneca နဲ့ပေါင်းမယ်ပေါ့နော်သူတို့ technology တူတဲ့အခါကျတော့နော်သူတို့ပေါင်းပြီးတော့ထုတ်ဖို့အတွက်စိတ်စဉ်းစားနေပါတယ် AstraZeneca registrar ရဲ့ phase 1 trial combination ပေါ့ combination vaccine လုပ်ဖို့အတွက်လုပ်ထားပါဒါတော့ဒီ Russia vaccine ကို Gamaleya ကို approve လုပ်တဲ့နိုင်ငံပြီးတော့ကြတော့ emergency utilization approve ကတော့မရှိသေးပါဘူး Russia Algeria Argentina Bolivia ဒီနိုင်ငံတွေမှာ license status EU ရထားပါတယ် AstraZeneca ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့သုံးမဲ့ vaccine ဆို United Kingdom Argentina က December 30 က approve လုပ်ထားပါတယ် India မှာ January 3 က Covishield ကို approve လုပ်ထားပြီးတော့သူတို့မှာစထိုးနေပါတယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုထိုးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကိုသူတို့က friendship vaccine နဲ့ပေးရင်သူတို့ရဲ့ EUA ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီမှာသုံးပြီးတော့ထိုးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒါအိန္ဒိယရတဲ့ဒီ AstraZeneca ရဲ့ဒီနော်ဒီရတဲ့နေရာလေးပေါ့နော် EUA ရ Britain နော် stringent RNA ရှိတဲ့ Britain ကရပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ criteria မှာကျွန်တော်တို့ထည့်ထားတာ stringent RNA ကပြီးရင်ကျွန်တော်တို့သုံးမယ်လို့ထည့်ထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီသုံးဖို့အတွက်ဒီ eligible ဖြစ်တယ်လို့ဆိုရမှာပေါ့နော်
Sinopharm and Region Institute, almost 1 million people are through Thank December 30th announced the vaccine efficacy at the Laosi 79.34 down through a Chinese government approval paper. Through detailed result of phase 3 are published below. China Madi approved Yavivi, China, Egypt, Jordan, Bahrain, Madi emergency utilization Java. The Sinovac, Corona vaccine, Turkey, 91% efficacy today. Brazil announced the overall adjustment more than 50%. So the Indonesia or January 11 through beta authorization paid through a Satu Nevavi, Turkey let Nevavi. The Corona vac, Sinopharm took the Corona vac the emergency utilization authorization yard and then can use Yatara. Generally, conclude many vaccines in the pipeline. Vaccine vaccine very soon in our country. A strong political commitment. So we are leadership, leader you be that vaccine yabu bet, Kaunum Jodame, Miano Jodame, Kaunum Pia, Lome, commitment, Chibida Kepare, and General Nanga Kaunachaka well wishers is the generous donation is every day flowing into the vaccine budget. Central Committee, the COVID Central Committee, MOH, General NITEC, National Immunization Technical Advisory Group, Central EPI, other ministries, we are trying hard to get the effective vaccine into our country, best suitable vaccine for our country, timely introduction, rational prioritization, safe and effective deliveries. Vaccine are expected to be. Many of your vaccine are game changer, mechanical, the yoga charges to me, the flu, better than beaten it, Timber. And when general personal opinion of vaccine can be the game changer. Generally, about the vaccine, volume actually for population and young Yava. As our generally, vaccine or Nina and Lami Belu, and you Sabare, and game things at them. No one is safe until everyone is safe. So that WHO where they count the slogan Chipa. Although to a China and Angama, two population, Kongobile, Senior and Angama, vaccine, Peter, Jenny, Dulce, a car China and Yama. Not that Gavaluma, no one is safe until everyone is safe. But the motto never generally COVAX facility go to 92 or not low and middle income countries. Vaccine 2 billion doses in 2021 FEMA Yabu. Since I look on it, general optimistic view. Thank you very much. We are going trying hard. Our central EBI and staffs are trying hard to reach the effective vaccine to our population and as soon as possible. Thank you very much. As usual, Professor Stollen has given a very comprehensive and elaborate presentation on the current situation of COVID-19 vaccines, currently in use worldwide, and potentially effective vaccines on the horizon. Thank you so much, Professor Stollen, for your outstanding presentation. According to Gender 4, the third speaker is Dr. Aunai U, Deputy Director and Deputy Program Manager of Central Joint Program on Immunization, Department of Public Health, Ministry of Health and Sports, who will present COVID-19 immunization program aspects. Dr. Aunai is also member of the Secretariat of National Immunization Technical Advisory Group. He has been working in public health sector for over 16 years, and he possesses eclectic array of experience on national immunization program management, vaccine and supply chain management, as well as fundraising management. I would like to request Dr. Aunai to give the presentation, please. Oh, the presentation is in like the ABCD, but the webbing who's a base in Ramla, Bilo Jara, Alo, the Bini, some Yamala, and I'm more like equity,
issue ရလိုတဲ့နေရာကိုလိုသလိုတိတ်ပြီးတော့မလိုတဲ့နေရာကိုတိတ်မလိုတဲ့သူကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြမလားနောက်ပြီးတစ်ခုရှိတာကနောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ essential services တွေကိုပေါ့ကျွန်တော်တို့သူတို့ကိုထိုးပေးခြင်းအပြင်သူတို့စီကပြန်ရမယ် workforce တွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ recovery ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်မလားဆိုပြီးတော့ကြတော့ဒီ legend အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ the ratio transmission category အရာတော့ကျွန်တော်စောစောပြောသွားလို့ပါပဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအနေနဲ့က community transmission ဖြစ်နေတဲ့နိုင်ငံဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ community transmission မှာဆောင်ရွက်ရမယ်ဒီဆောင်ရွက်ရမယ် category အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကဒါဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားတဲ့အခါမှာ state 1 2 3ပေါ့နော်ဒီ state နဲ့ကျွန်တော်တို့က prioritization ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာအင်မတန်ကိုကျွန်တော်တို့တကယ်တမ်းပြောရင်တော်တော်ခက်ခဲပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ကြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီအစဉ်စဉ်တင်ပြပြီးတော့အစဉ်စဉ်ရဲ့ဒါသူတို့အစဉ်စဉ်ရဲ့ဘယ်လိုပြောရမလဲကျွန်တော်တို့ဒီလိုအပ်ချက်ကိုလည်းပြည့်မီအောင်ကျွန်တော်တို့ရရှိမဲ့ကာဝယ်ဆေးရဲ့ supply constraint ရမယ် availability နဲ့ရောကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်ရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီ stage နဲ့ ratio ရဲ့ recommendation အရာ state 1မှာဆိုရင်တော့ဘာတွေပါသင့်လဲ state 1မှာနှစ်ခုရှိပါတယ် state 1မှာ 1A နဲ့ 1B ရှိပါတယ် 1A အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ essential health worker တွေဒါတကယ်ကို high risk ဖြစ်တဲ့အတွက်ဆောင်ရွက်တဲ့သူတို့ဦးစားပေးအနေနဲ့ထိုးသိမယ်လို့ဆိုပြီးတော့ဒါပြောပါတယ်နောက် 1B အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဥရာအတက်တွေပေါ့နော်ဒါသူတို့အသက်အုပ်စုအသက်ကြီးတဲ့အုပ်စုတွေကိုကျွန်တော်တို့ထည့်တင်တယ်လို့ပြောတယ်ဒီနေရာမှာလည်းကျွန်တော်တို့စဉ်းစားတဲ့အခါမှာကာဝယ်ဆေးရဲ့ရရှိမှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က80အထက်ပဲလူအုပ်စုပဲကျွန်တော်တို့ကကာမိအောင်ထိုးနိုင်မှာလား65တိဆင်းရမလား60တိဆင်းရမလားတကယ် disease priority အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့က60လောက်တိဆင်းပြီးတော့ထိုးပေးနိုင်တော့တာအကောင်းဆုံးပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှလည်းရရှိမဲ့ကာဝယ်ဆေးရဲ့ supply အခြေအနေရဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့အမျိုးမျိုးချိန်ဆပြီးတော့ဆောင်ရွက်ရတာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ state 2ပါ state 2ကတော့စောစောလို့ state 1B မှာကြံခဲ့မယ်ကျွန်တော်တို့က state 1A မှာကျွန်တော်တို့80အထက်ကိုထိုးခဲ့မယ်ဆိုရင်စောစောလို့ပေါ့80အောက်ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့65 60ကိုဘယ်လိုထပ်ဆင်းမလဲအဲ့မျိုးဆိုရင် state 2ထဲမှာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့စဉ်းစားရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ comorbid အခြေအနေရှိတဲ့ဒါအုပ်စုတွေပါဒီအုပ်စုတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ state 2မှာထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားတင်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ significantly ကိုပဲတကယ် high risk ရှိနေတဲ့လူတွေပေါ့နော်ဒီလူတွေအတွက်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားတင်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ immunization အခြေအနေတွေနောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီကာဝယ်ဆေးထိုးလုပ်ငန်းနဲ့ essential ဆိုပြီးမယ်နော်really to နောက်7 minutes ဒီအခြေအနေတွေပါကျွန်တော်တို့ကဒီ engage ဖြစ်နေတဲ့သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကအဓိကဦးစားပေးရမယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ကျောင်းရေးပြန်ဖွင့်ဖို့ဆရာတွေဒီကျောင်းရဲ့ဝန်ထမ်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒါအစစ်စစ်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် state 3ကတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့စောစော state 1နဲ့2နဲ့မှာမပါဘဲနဲ့ကြံခဲ့တဲ့အုပ်စုတွေပေါ့နော်ဒါအားလုံးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံလုံးအနေနဲ့55population ရဲ့ကျွန်တော်တို့ကအသက်18နှစ်အောက်ကိုဖယ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ38သန်းလောက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်လူတိုင်းပြောတာတော့မဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအခုရရှိမဲ့ကာဝယ်ဆေးတွေကလည်းကျွန်တော်တို့ဒါဆရာကြီးလည်းဆွေးနွေးသွားတဲ့အရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အဓိကအကြံအဖြစ်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ temperature နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့3မျိုးပေါ့နော်ဒီ -70 မှာထားရမယ်ကာဝယ်ဆေးတွေရှိတယ်-20 25မှာထားရမယ်ဆေးတွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ +2 to 8မှာထားရမယ်ကာဝယ်ဆေးဖြစ်ပါတယ်ဘယ်လိုကာဝယ်ဆေးပဲရဒီ overview တော့ဒီ supply chain အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တစ်လျှောက်လုံးမှာ safety and quality ကိုကျွန်တော် ensure ဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့် continuous monitor လုပ်မယ်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ manufacturer ကနေပြီးတော့ရန်ကုန်လေဆိပ်ကိုပို့လိုက်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံး vaccination point ကိုရောက်တဲ့အထိတစ်လျှောက်လုံးကိုဒါကျွန်တော်တို့ကဒီ supply chain တစ်ခုလုံးကိုတိကျ monitor လုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဖြစ်နိုင်တဲ့ risk management တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကြိုတင်ပြင်ဆင်ထားရမှာဖြစ်တယ်လို့ဒီ COVID-19 ကာဝယ်ဆေးအတွက်ဆိုရင်တော့ပုံမှန်ကာဝယ်ဆေးထိုးလုပ်ငန်းနဲ့တီးအားခွဲထွက်နေရတော့ security ကိစ္စပါဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီလုံခြုံရေးကိစ္စကိုလည်းအထူးဦးစားပေးပြီးတော့ဆောင်ရွက်ထားရှိတာဖြစ်ပါတယ် coaching procedure တွေနဲ့အနေနဲ့တော့ဒါအကြံအဖြစ်ပြောမယ်ဆိုရင်စောစောလို့ AstraZeneca ခုဒီ SIN ထုတ်တဲ့ COVID shield ကိုနောက်တစ်ခုကဒီ China လာနိုင်တဲ့ကို Sinovac ကိုဖိုင်လို့ဆိုရင်2 to 8မှာထားမှာဖြစ်ပါတယ် Moderna ပဲစီမျိုးဆိုရင်တော့ -20 to 25မှာထားမှာဖြစ်ပြီးတော့ Pfizer ကာဝယ်ဆေးအတွက်ဆိုရင်တော့ -70မှာထားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့အခု2 to 8တဲ့လာမဲ့ကာဝယ်ဆေးတွေအတွက်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့မှာရှိတဲ့ existing EPI ရဲ့ကာဝယ်ဆေးအေးခန်းတွေမှာကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်မှာဖြစ်ပေမဲ့ Pfizer လိုကာဝယ်ဆေးမျိုးအတွက်ဆိုရင်တော့တီးခြားကိုပဲကျွန်တော်ပြင်ဆင်ထားရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့
private company နဲ့ကျွန်တော်ညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်ထားရှိပါတယ်ဖြတ်မဲ့ရဘလို့ဖြတ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ central ကိုလုံးကနေပြီးတော့တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဖြတ်မယ်တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်တွေကနေပြီးတော့မြို့နယ်ပေါ့မြို့နယ်ကနေမှာ vaccination point တွေပေါ့အခုလက်တော်အထိကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ COVID-19 ကာဗယ်ဆေးထိုးလုပ်ငန်းကိုကျွန်တော်တို့ကမြို့နယ် level လောက်အထိပဲဆင်းပြီးတော့ထိုးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ထားပါတယ်နောက်ဆုံးအလုံးစုံဆင်းနိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့က station hospital လောက်ထိပဲကျွန်တော်တို့ဆင်းနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ကဆေးထိုးပြီးတော့စောင့်ကြည့်ကြည့်ရှုရမယ်ကိစ္စမှာကျွန်တော်တို့ anti shock measure ကိုကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်တူဦးအနေနဲ့ပါကျွန်တော်တို့စီမံပြီးတော့ဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်ဆရာဝန်ရှိနိုင်တဲ့နေရာအထိပဲကျွန်တော်တို့က vaccination point ကိုဆင်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားထားပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ကာဗယ်ဆေးထိုးလုပ်ငန်းလိုမြို့ပိုက်များနေတာလေRAC တွေဆက်စင်တာအထိဆင်းပြီးတော့ထိုးဖို့အတွက်ဆိုတော့လက်တလုံးမှာတော့ကျွန်တော်တို့တိတ်ပြီးတော့စဉ်းစားထားခြင်းမရှိသေးပါဘူးကျွန်တော်အခက်အခဲရှိနိုင်ပါသေးတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော် distribution တွေမှာကျွန်တော်တိုင်းဒေသကြီးပြည်နယ်မြို့တွေကအပြင်ကျွန်တော်လေကြောင်းလိုင်းနဲ့ရောက်ရှိနိုင်တဲ့မြို့တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဖြန့်ဖြူးဖို့အတွက်စီမံဆောင်ရွက်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီ master list နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ eligible ဖြစ်မဲ့ population တွေကိုကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ထားမှာဒီကိစ္စအင်မတန်ကိုကျွန်တော်တို့အတွက်အခက်အခဲတစ်စုံတစ်ရာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကလူပနေဦးကိုထိုးရမယ်ဘယ်ဒေသမှာဘယ်လောက်ကိုထိုးရမယ်ဆိုတဲ့ဟာကို grand master list တစ်ခုအနေနဲ့တေချာဆောင်ရွက်ထားခြင်းမရှိရင်ဒီလူအတွက်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို effective ဖြစ်အောင်ထိုးနိုင်မလဲနောက်တစ်ခုကလည်းကျွန်တော်တို့ကဒီလူအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကနောက်တစ်ချိန်မှာ same vaccine ကိုပဲကျွန်တော်တို့ကရအောင်ပြန်ပြီးတော့ထိုးနိုင်ဖို့အတွက်ဆိုရင်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့ကတေချာ grand master list နဲ့ register လုပ်ထားနိုင်မှသာလေအဆင်ပြေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာ unused myself ဆိုတက်နေတာအဲကျွန်တော် unmute လုပ်လိုက်ပါမလုပ်နဲ့unmute myself မလုပ်အဲကျွန်တော်တို့ကအခုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟောပေါ့ဒီ paper base နဲ့ကျွန်တော်တို့ကအခုဆိုရင်တော့တိုင်းဒေသကြီးပြည်နယ်ရောတနိုင်ငံလုံးကိုကျွန်တော်တို့ကစီးရင်ကောက်ဖို့အတွက်တခြားဝန်ကြီးဌာနတွေနဲ့အားလုံးဆောင်ရွက်ပြီးဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်လည်းအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့က data channel 2လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်လက်ရှိသုံးနေတဲ့ software မှာကျွန်တော် online registration လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် registration လုပ်ပြီးသွားရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ master of patient index ကို MPI database တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကရရှိသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ master list ကြီးရပြီးမှအဲ့အုပ်စုတွေကနေမှကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တဲ့ priority အုပ်စုဘယ်အုပ်စုကိုထိုးမယ်ဆိုရင်ဒီ MPI database တွေကနေပြီး master list ကိုကျွန်တော်တို့ကလိုသလိုကျွန်တော်တို့ adjust လုပ်ပြီးတော့ဆွဲထုတ်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ master list ပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကကာဝယ်ဆေးထိုးရမယ် due list ကိုပြင်ဆင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ due list အရသာရင်ကာဝယ်ဆေးကိုဘယ်လောက်ပို့ရမယ်ဘယ်လောက်ထိုးရမယ်ပြီးသွားရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကဒီကာဝယ်ဆေးထိုးတူးချင်းစီတိုင်းကိုကျွန်တော်တို့က vaccination card တွေကျွန်တော်တို့ကပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ vaccination card ရမှသာလေသူတို့အနေနဲ့နောက်တစ်ချိန်မှာဘယ်ဟာကိုထိုးရမယ်ပထမတစ်ချိန်မှာဘာကာဝယ်ဆေးကိုရထားတယ်ဆိုတော့ဒီကိစ္စတွေအတွက်ပါသူတို့ကဆောင်ရွက်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်မဟုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခုလက်ရှိထိုးမဲ့ကာဝယ်ဆေးတွေကလည်းပထမချိန်မှာ covid ရှိဆိုရင်ဒုတိယအချိန်အတွက်ကလည်းဒီ covid ရှိပဲထိုးရမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမချိန်မှာ Pfizer ဆိုရင်ဒုတိယအချိန်အတွက်ကလည်း Pfizer ပဲဖြစ်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်လုံးဝ interoperable လုပ်လို့မရတဲ့အတွက်ဒီ immunization card ပြားကိုလည်းထိုးပြီးစနစ်တကျလိမ့်ထားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ software မှာထည့်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ monitoring ကိစ္စတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့အချိန်နဲ့တပြေးညီကြည့်နိုင်တယ်တနိုင်ငံလုံးမှာဘယ်လောက်ထိုးပြီးသွားပြီဘယ်လောက် percent ကတော့ကျွန်တော်တို့ cover ဖြစ်သွားပြီဆိုတာဒီအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကကြည့်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ safety surveillance မှာ safety surveillance အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါထိုးပြီးသွားရင်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစောင့်ကြပ်ကြည့်ရှုရမယ့်စနစ်ကလည်းအင်မတန်ကိုရေးကြီးပါတယ်ကာဝယ်ဆေးထိုးပြီးသွားရင်ဒီကိစ္စအင်မတန်ရေးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကာဝယ်ဆေးနဲ့တိုက်ရိုက်ပတ်သက်သည်ဖြစ်စေမပတ်သက်သည်ဖြစ်စေထိုးပြီးသွားရင်တော့ဒီ AFI surveillance ကိုကျွန်တော်မဖြစ်မနေလုပ်အောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့အစင်းစင်းဘယ်လို notify လုပ်မယ် report လုပ်မယ်နောက်ဆုံးမှာကျွန်တော်တို့က investigation team နဲ့ပါဆင်းပြီးတော့ causality assessment ထိကျွန်တော်လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ cycle လေးဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့တိကျ develop လုပ်ထားတဲ့ form တွေရှိပါတယ်ပုံမှန် immunization ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ covid အတွက်ဒါWHO ကနေ provide လုပ်ထားတဲ့ form တွေကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်အဓိကအသေးစိတ်တော့ကျွန်တော်မပြောလို့တော့ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီမှာ classification အရာဒီလို၅ချက်အရာတစ်ခုခုကိုကျွန်တော်တို့ classification လုပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ example အနေနဲ့ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးဆိုရင်တော့ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာတွေဒါကျွန်တော်တို့အရင်တော့ဆွေးနွေးမှုတာရှိပါတယ်အချိန်ရပါเนาะနောက်တစ်ခုကတော့ communication မှာဒီကိစ္စမှာ implement ကိုအရေးကြီးမှာ communication ဖြစ်ပါတယ် communication ကိုပြည်သူလူထုကိုကျွန်တော် well informed မဖြစ်ဘူးဆိုရင်တော့ community အနေနဲ့ကနေပြီးတော့သူတို့အနေနဲ့ဒိုလောနဲ့ပေါ့နော်ပြဿနာတွေတော်တော်ကြီးနိုင်ပါတယ်အခုလည်းကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်သေးကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အဓိကဆွေးနွေးချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ high risk group ထဲမှာပါတဲ့ population ဖြစ်သည့်တိုင်အောင်သူ့အနေနဲ့ကာဝယ်ဆေးထိုးဖို့အတွက်ကိုသူမသိဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့သိအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲသူ့ကိုတိတိကျကျကျွန်တော်တို့ကတိတိကျကျကာဝယ်ဆေးကိုလက်ခံဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဒီလို scenario လေးတွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့သူ့အနေနဲ့က
priority group ထဲမှာပါတယ်ဒါပေမဲ့သူကကာဝယ်ဆေးကိုညင်းပယ်မဲ့လူအုပ်စုမျိုးတွေလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီလိုအုပ်စုမျိုးဆိုရင်တော့သူ့အနေနဲ့ priority ထဲမှာပါတယ်သူ့အနေနဲ့ထိုးတဲ့ high risk group ထဲမှာရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့ကာဝယ်ဆေးကိုညင်းခြင်းအပြင်ဖြစ်လာမဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေနဲ့ထိုးခြင်းအပြင်ရရှိမဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကိုသူ့အနေနဲ့စဉ်းစားဆုံးဖြတ်ပြီးတော့စီစဉ်နိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ communication ကိုတည်ချာချာလုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အထူးအားဖြင့်တော့ healthcare worker မျိုးတွေမှာကျွန်တော်တို့က public ကို services ပေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကာဝယ်ဆေးကိုကျွန်တော်တို့ကအကြောင်းမျိုးကြောင့်ညှင်းပယ်ထားမယ်ဆိုရင်သူ့အနေနဲ့ကဟို service ပေးရတာလည်းစိတ်မဖြစ်တယ်လို့သူ့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်းသူ့အနေနဲ့ conclusion ပဲလို့ ခုတည်းဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါကြောင့်မို့ဒီ communication အတွက်ကိုဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်ကဒီ priority မှာမပါဘူးဒါပေမဲ့ तू ကထိုးကျင်နေဆိုရင်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုစီးရုံးမလဲသူ့အနေနဲ့ကလောလောဆယ်ရရှိမဲ့ကာဝယ်ဆေးအနေနဲ့ကသူကမပါသေးဘူးဒါပေမဲ့လည်း तू ထိုးကျင်နေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုဘယ်လို well informed ဖြစ်အောင်လုပ်မလဲနောက်တစ်ချိန်ဘယ်အချိန်မှ तू ready ဖြစ်အောင်လုပ်မလဲဆိုရယ်ဒီ scenario လေးတွေပါကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားထားပါတယ်ဒီမှာ immunization ဒီ COVID-19 ကာဝယ်ဆေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မိကုံးအမေးအဖြေတွေနဲ့ပတ်သက်ကိုလည်းဒီမှာကျွန်တော်တို့ web link လေးပို့ထားပါတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဟိုကာဝယ်ဒီ information တွေကိုကျွန်တော်တောက်လျှောက်ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ဒါကျွန်တော်ဖြန့်ဝေသွားမှာဖြစ်ပါတယ်လက်ရှိမှာတော့ဒီ information 1အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ထားရှိတဲ့အမေးများနိုင်တဲ့မိကုံးအမေးဖြေလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ထည့်ရှိထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ရဲ့ presentation ကတော့ programmatic aspect အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဆောင်ရွက်မယ်ဘယ်လို monitor လုပ်မယ်ဘယ်လိုဟိုစောင့်ကြပ်ကြည့်ရှုမယ်ဘယ်လို communication လုပ်မယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော် briefly ကျွန်တော်တင်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ 1 minute ပဲ conclusion ပဲလုပ်ရမယ် ရှင်အကန့်အသတ်ရှိတဲ့အတွက်လေ Q&A session ကတော့မလုပ်နိုင်တော့ပါဘူး Q&A session မလုပ်နိုင်တော့ Q&A မေးခွန်းလေးတွေမှာ type လုပ်ပြီးမေးထားလို့ရှိရင်အဲ့ဒါလေးကိုပြန်ပြီးဟို type လုပ်ပြီးပြန်ပြီးဖြည့်ပေးပါအဲ့လိုလေးမေးခွန်းလေးတွေမေးထားပေးပါ Q&A box အခုကတော့ conclusion ပေါ့နော် So due to the limitation of time, I'm really sorry I have to conclude the symposium now with my conclusion remarks. So after the invaluable presentations of the 3 vaccine experts in the Q&A session, I hope the audience will be satisfied with the knowledge gained and experiences shared by the presenters. Yeah, no?